Ngom eni kikwanyo ki i kare pa ngagi? Pe i kare pa lutinowa ma tye i NRM? Pe kikwanyo ki i gamente eni-ni? Obote okwanyo ngomwa? Anga mukwanyo ngom pa Acholi? Anga ma okwanyo dyangi pa Acholi? Anga muterowa i kam? Ka giloko lok me kam, lutino eni pe gingeyo. Kare ki kare kono nen cal me kam ma dano obedo kwede, calo pa bor. Ka mubedo madit loyo ki i Acholi ma piny kany obedo pa bor. Ki tung Kitgum nen calo obedo pa Dibe. Dano obedo i kam. Pe iromo a ki i kam ma romo mail acel. Myero ibed i kam, cam kipoko apoka. Angagi mutimo eni? En tin wiwa owil, pe wangeyo ka ma waa ki iye. Wun lutino Acholi ma wutye ka cam, wucam i gamente ento wuwek wan ma wape wabed mot ki kuc. Pe wubed ka yelowa. Ka wutamo ni cam alany, cam aranyi, cam bwomi, Cam kwo biterowu i polo ci wumedde ki cam meno-ni. Ento wek lutino pa Lubanga gubed mot. Ka in wod Acholi nyo nya Acholi, ipedo wangi me yenyo roro i lok marac i kom Acholi lawoti ni pien tye ka kwero gin marac mutimme, kec komi kumi. Gamente omyero otim jami pi dano ducu. Kono in ibolo kwir ki gamente, kono pe ibolo. Gamente ma tye i loc tye gamente pa dano weng. Pe myero kibiti ni kong idony i yelo kono itim ngo ka icak timo gin mo. Gamente tye pi dano weng. Wun jo ma wutye i gamente, wungi dog ticwu. Ka pe wungeyo ticwu, wuwek tela wudok gang. Pe wubed ka bworo dano. Lok me bedo ka bworo dano. Wan weng watye ki twero me kwo i lobo Uganda. Pe wutam ni ka wutye i tela dok twerowu dit loyo twero pa jo mukene. Ka dong twerowu dit, pingo wubino ka penyo dano ni giboliwu kwir? Te lokke ni wumito wan lute dero. Ka wumito wan lute dero, myero wuworwa dok wuwiny dwanwa dok wuti kwedwa macalo dano, pe wuti kwedwa macalo opii. Agikki me jami weng tye. Gamente adi ma obedo i loc madongo ci gutur? Gamente adi ma obedo i loc mwaka miya ki miya ci gutur? Lutino pa lulony adi mukene kono ibuto wi kitanda acel dakika wang cawa acel dok ikobo ibuto wi mukene gitye kwene? Jami me i ngom kany agikkine tye. Dong ka agikkine tye, omyero wawor dano luwotwa, wamar dano luwotwa, waleg pi alokaloka, waleg pi alokaloka wek dano gunge Rubanga, wek dano gumar luwotgi. Wek dano owor twero pa luwotgi. Jami maraco timme ento pe giloko iye, pe gimito gilok iye. Ento ka giloko iye gitamo ni myero gibwur kwo pa dano. In ma ibino ka bwuro kwo pa lawoti-ni, kwoni bene nino mo wange kibwuro. Wuneno, jo ma gubedo ka timo aranyi mukene lumony kono ngo? Gitye ka makogi dong i buc. Mukene gubedo ka timo tim can camcana, gitye ka makogi. Pe itam ni migi pe obi-o wang mu-o ka pe iwoto i yo matir. Wuwot i yo matir, wukwo kwo mada, wuti ki twer ma Rubanga omiyo botwu ki ada. Tic ki twer marac pe pokowa ki Rubanga keken ento kelo to i kom in wa i kom lutinoni. Wun ma wutye ka bino i tela, wuwek lok me wany, wuwek lok me wany obed pe i cwinywu. Ka gin ma pe megi pe megi, jo mukene tye ka bino i tela pi miti me cente, pi jami, ento pe pi telo lwak. Oweko i lobo pa jo mukene. Ka in imito bino i tela, kong kingiyo in itye ki lonyo ma rom mene. Ka ipe ki lonyo, pe kiyeri i tela, pien ni ibino ka camo cene pa lwak. Ento wan kany wayero gin mo keken, wayero gin mo keken ni otelwa. Wayero gin mo keken, wabedo ki wang makwiri, waweko ryeko pa Rubanga okonywa ka yero dano mabeco ma giromo telowa, ma giromo cung i ada ma pe gilokke. Ento ka pe watiyo ki ryeko pa Rubanga, wabimedde ki deno can, wabimedde ki koko. Peko ma watye iye-ni, wan aye bene wakelo ki komwa. Wan aye wakelo ki Eklezia pa patigi. An bene abiao ki kany. Acholi cak yabo wangwu. En obedo ki gomci ni kit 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 ka myel i kor lutino pa dano mukene ni ko cak imyel i kor lutinowu. Wucak myel i kor lutinowu ki mar ki ada. Ka Eklezia tye acel, omyero obed acel ka weng, pe obed me diyo acol. Wuwinyo maber? Ka Eklezia Katolika tye acel, pe obed me diyo acoli, myero obed weng. Ka giwaco ni tye universal, myero obed universal ka weng. Pe gibwolwa kany ni kono foster parent kono timo ngo, ento ka ka mukene pe gijolowa. Eni lok goba me diyo wiwa, me bwolowa. Wucak maro ekleciawu, wucak maro gangwu. Ngat mo peke ma obino ka miyowu cente me yubo gangwu. Ngat mo obino peke me bino ka bolo tyer i me konyo ekleciawu. Wun aye wucak cung ki tyenwu. In aye icak cung ni man ekleciana. Ento i kare mapol waneno eklesia calo eklesia pa patigi. An bene abiao ki kany. Wucak maro eklesiawu. Wucak maro lutinowu. Kare mukene weko wabedo ki cwercwiny. Ocito onyatte woko, ento botwa kany pe onyuto. Rubanga tye ka weng, tango Rubanga timo ka mo keken. Ka ibino ki ye, Rubanga timo tango kombeddi boti. Pe myero icit wa wa Ulaya nyo ka moni ka inen tango pa Rubanga. Ye ni kom Rubanga tye nining? Wacako lega pi alokaloka. Pien ka pe walokke, wabikeng deyo pa Rubanga.